Dexa krus, dexa krus rebola. Ora viva pessoal, ora viva. Nhos ser bem-vindo na nha canal, nha nome é Anilton Levi. Pa bo ki é novato, inscreve na canal, ativa sininho, poi gosto, poi gosto, mano, vídeo de hoje merece. Uh, sobre título de vídeo, de vídeo, que foi mi que fla, mas sim Alex Évora, um cabo-verdiano que está na América, e é desse vídeo que não tem fala. Nhos obi kuzê ki el fla la na final, N ta da nha opinion. Nhos txeka. Muito boa noite. É um vídeo di problema. Ka nhos briga. E N sa ben da parabéns pa Tranka Fulha 2019. Um artista ki supera tudo artista kabuverdianu, ka na 2019 não. Desdi ki Kabu Verdi é konxedu, nunka izisti un artista mo Tranka Fulha. Tranka Fulha pasa Sizária, Pânsula pasa Bana, ka ten ninhun artista na Kabu Verdi ki faze susésu ki Tranka Fulha faze. Pa povu kriolu, pamodi Sizária ki da Sizária valor é stranjeru, pamodi Sizária na Kabu Verdi ta staba ta dadu bibida, ta dadu grogu, Talvês ti ta maltratadu, ta pizadu. Sizária ka tinha valor na Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Nton, tranka fulha é más di ki Sizária Évora. Nhos sa ta obi? Pa kumu nhos ta poi gósi tranka fulha Sizária Évora dentu Kabu Verdi, tranka fulha ku palku ta rabida kabésa baxu. Morna nen ka sta obidu. Jovem ten tempu di morna. Nton keli ki nta dizeja ki kes otus artistas keli é pa nhos da ataki nhos ki é kontra tranka fulha nhos ki é kontra kes jovens empreendedores ki sa ta djobi vida sen kasu boli sen violensia sen malandris sen roba mas ta faze ses kriatividadi ki tudu jovem kabuverdianu ta ama tranka fulha susesu ki faze na merka Dentu di kumunidadi kabuverdianu, nen Cesária ka ta fazeba. Cesária ta ben Merka, ta ba Fransa, e ta kanta pa stranjeru, e ka pa kabuverdianu, pamodi kabuverdianu ka sabe nen valoriza Cesária. Nton, tranka fulha go e tantu bon ki e panha kabuverdianu e da un torada na kabesa, tudu algen bira mo galinha, ta bua mo pirikitu, tudu tras di tranka fulha. Pur isu ki N ta konsidera-l un maior artista kabuverdianu. Nhos pode da ataki. Ma tranka fulha kuza ke faze dentu di merka e ba resebedu na limuzine algen palku ke da primeru dia di show invadidu show da kaba kela so pa nhos ten un noson nton parabens tranka fulha i nta dizejau ki bu ta ten muitu susesu n odja kel kuza di ki nhos faze pa tranka fulha muito bom nta deseja também kel promoson di dexan sabe onda kriolu do you papia kriolu e jailson di salto di salto tudo nos ki trabadja volta di tranka fulha na video porque keli foi um impacto grande di Daniel Freire ke nos amigo também ki tem kel um kuza si di Cabo Verde tudo artista Tranka fulha ka ten nen un artista kabuverdianu txiga karkanhada di susesu ki Tranka Fulha faze na un anu ku 2 muzika 3 muzika se tinha 100 muzika dja algen ta moreba era isu Tranka Fulha susesu 2020 go e ka rabida panela nau Dja é pa rabida lumi. Dja é pa, sima N sta fla, tranki fla, faze un múzika, dja faze rabida panela, gosi é rabida lumi. Dja panela nen riba lumi ka ta fika. Muitu parabéns, forsa pa tudu kes i i managers, Yuka, Seba i Loreno i se manager ki N skese se nomi, N ka sabe se nomi, Ari, tudu kes pesoa ki traze-l pa Merka, kes ki leba-l pa Europa, pa Itália, pa Purtugal, pa Fransa, tudu, pur kauza imigrason. Nos povu, nu ta difende povu. Tranka Fulha ka foi nen Kamara Munisipal, ka foi nen diputadu, ka foi nen pulitikus, ka foi nen Ministeriu di Kultura, ka foi ninhun des. Tudu da Tranka Fulha kosta. Es ka dexa Tranka Fulha subi palku di Gamboa Podu múzika di Tranka Fulha duranti tudu intervalu, pamodi se múzika ka ten kabesa. Tranka Fulha tene joven tudu alegri, tene mininu ki sta ki ka ta pode nen anda, paralizadu, so podu múzika bebe ta mexe ku korpu, pamodi ta bira kontenti. Mininu ta ba na Tranka Fulha ka ta larga Tranka Fulha, nen mai ka ta konsigi toma. Tranka Fulha é un rapazinhu abensuadu. Forsa man, N ta dizejau txeu susesu. Nunka N odjau nha frenti Nunka nu konxe asi, ma so através di Facebook, ma bu ten nha apoiu simé. Mi bu ka meste da-m nada. Pamodi bu ta da nos joven kel alegria ki tudu povu ta fika djuntu ta silebra un joven artista fidju di koitadu. Kel-li ki ta da-m briu di N suporta tranka fulha pamodi é fidju di koitadu. Nhos ntende? Ami N ta luta pa povu, ami N ta luta pa koitadu. Nton forsa 2020 goi rabida lumi. Ka bu fla rabida panela no, rabida lumi. Ok thank you forsa tudu managers, tudu algen ki promotores, tudu nos ki fazi video pa tranka fulha, tudu algen ki sta na volta di tranka fulha, tudu ses fans. Parabens pa susesu di nos Ídolo tranka fulha. Thank you do you papia kriolu e dexan sabi e onda kriolu tudo nos porque li ka tem copo leite tranka fulha e ka pa copo leite copo leite tem ses lado tranka fulha e copo de agu xuxu pa tudo alguém tudo alguém que aceita tranka fulha si bu ka entra pamodi bo bu kre da pa copo leite tu fica de lado tranka fulha e nos ok thank you força Tudu nos ki apoia Tranka Fulha Thank you Thank you Tranka Fulha nu sta ku bo. Ago, kuze ku ta fla sobri u ki Alex Évora fla? Ben, ami a parti N ta konkorda, ne? A parti sobri u ki el fla, N ka ta konkorda na totalidadi di se afirmasons, mas a parti el ten razon. Na 2019 ka ten artista kauverdianu ki distaka mas ki Tranka Fulha. Ka ten. Na Kabu Verdi ka ten. Pode sin distaka na otus país, mas dentu Kabu Verdi ki manda foi Tranka Fulha. Ate N ta dizafia a fla ma na otus país tanbe Tranka Fulha tevi un prizensa muitu forti. Mas konpara ku Cesária Évora ou asin du tipu, N ta atxa un poku ainda ouzadu, sa ntende? Ma Alex Évora é Alex Évora, nton. Kada un ku se opinion. I bo, dexa bu opinion na komentariu, partilha es video, traze mas pesoas pa ben dibati sobri es asuntu. MC Tranka Fulha, sen duvida, artista di mumentu. I N ta dizeja tudu forsa pa es joven ki kada vez mas el ta alkansa mas sonhus. Ono, one love.